ultimong aldaw or last working day of January, dapat po ko ta ngunyan ang last day of filing kaining piga apudtang mga accreditation shops, accreditation repair shops and or enterprises kundi dahil igwa kitang nasa pandemya kita nagkaigwa kiliwe mataod-taod i-announce ta kung noorin ang extension Lex. So ngunyan po napapanahon ini kasi nga dapat ngunya na ang last day kang filing kaya pinag-isipan kan sa muyang ahensya na ini ang sa tuyang topic ngunyan. So ang topic ta po ngunyan na aga iyo ang accreditation of service and repair shops or enterprises. Dahil po digdi, igwa kitang inimbitang mga resource persons na well-versed po digdi sa topic na ini. So, dahil ko na po pagparapahaloy-haluyon, sa laog po kaining pag-urulay-olay ta, sa tuya pong makukuha ang mga kasimbagan kung taano ta kaipuhan magpa-accredit ining mga repair shops, service and repair shops, asin ano ang basihan kaini? Igwa ba ining legal basis? Tapos, syempre, sa parte man kang mga konsumidor, kaipuhan manindang maaraman kung ano ang importansya or nata dapat magpairahay sinda kaining mga appliance, mga auto, or mga IT equipment, Adilex, kasabay, mga computers, desktop man o laptop. So, kaipuhan hanapon ninda itong mga accredited shops. So, sa giraray po, ipapamidbid ko ang sa tuyang makakaibang niyan. Ang saro, dati na po tang kaiba, digdi sa programang ini, haluyon ta po siyang kaiba, si Mr. Fernando Ding Clotario. Good morning, Ding. Mag-greet po kita. Good morning, Tabi Ben. Good morning sa tuyang para hinanyog. New Year na, bagong setup kita. Balik kita, Tabi Ben. Ibabalik kita si Ma'am Ben bilang anchor ng programang ini. Siya po ang inot na naglunsar kayong programang ini. Kasi ngunyan, mga kaibahan po man kilala niyo ako sa mga masunod ng mga haldawa, sa mga usapin, nanungod sa consumerismo. Good morning sa kapos na naghihinanyog. Thank you, Ding. Thank you very much sa tuyang resource person na inimbita ngunyan. Pero dati na po siyang kaiba tadigdi sa programang ini sa haloy na panahon. Thank you, Ding. Igwa pa po kitang sarong inimbitang resource person. Siya po taga DTI Albay Provincial Office. Saro man po siyang Senior Trade and Industry Specialist. Pareho kasi Mr. Ding Clotario. Siya po ang in charge digdi sa pagproseso kaining mga accreditation na ini. So, itao ko na po sa Indo si Mr. Alex Novoralex. Pakigreet po ang sa tuyang mga paraantabay. Yes, good morning, Ma'am Bem and Sir Ding. Thank you for inviting me here in your program, Usapang Consumer at Negosyo. And sa gabos na paradangog po, Diyos maray na aldaw. Okay, Diyos maray na aldaw. Tabi Lex, salamat sa honor kan sa muyang imbitasyon. So sabi ko po kasubago, ining topic ta, interesado ining maray, lalo na duman sa may mga accredited repair shops, service and repair shops. Buda itong may mga sa diring auto, mga appliance and other IT equipment. So, ngunyan siguro haputon kungo na si Sir Ding Clotario kung taano ta igwa ka ining accreditation na ini. Ano ang basihan ka ini? Nata kaipuhan magpa-accredit, tabi, Sir Ding. Okay. Kadakol kang sa tuyang mga problema actually sa mga kaso niya na nagraralaog sa DTI, itong mga naghihirahay kang problema ninda sa mga repair shops na pinagpapahirahayan kang sa indang mga gamit sa auto, sa good sa mga appliances. Dahil digdi, kadto pa haloy na ining batas na ini naginibo na dapat itong mga mahirahay dapat qualified. Primero, qualified itong mahirahay. Itong service center, itong shop mismo, dapat may naka-qualify ang sa indang mga gamit, ang sa indang mga tao, na talagang mga tatao ining maghirahay.
bako sa nang nakaukod, nagparatao ka ito kang plies, paratao kang distornilyador, nagtugdok naman kisa diri niyang hirahayan, pwede na maghirahay. Ini kaipuhan kita technical skills, kung kaya kaipuhan na nakapasara sinda duman, kaya kita kinakaipuhan ng accreditations ka ini. Okay. Kadakol na mga problema na just because tatao maguro hirahay, pero itong mga batas na pinapatupad para masiguro na maprotehiran ang mga konsumidores, day maninda aram. Kaya ini ang esensya kung natataki kinaag ang batas. Sir Ding, po, igwa kita kaining batas, ano, na parang legal basis kung ta kaipuhan magpa-accredit, ano? Opo. Actually, Executive Order 69 pa ka ito ining batas na ini, pero may mga bago na. Kaya si Alex ang nagpa-process kayan ngunyan, siya itong mga amendments na giniribo yaon diyan si Alex. Gani nagtuon iyan kay itupang panahon, presidential actually. decree pa nga ni Gary. Department Order 69 actually, pero Department 1993 pa. Okay. Haluyo na iyan. So may mga bago na, di ba Sir Alex? Oo. Na ano. So mas maray nga Ma'am Bem na yaon si Alex. Tasinda ng ngunyan ang nasa front line. In fact, si Alex ang point person kang DTI Albay para sa pagproseso, pag-aprobar, evaluate kang mga ini. Kaya si Alex ang hapoton ta kaya. So siguro sa satuyang mga paradangog, kaipuhan ta po ining maray maaraman na kaipuhan tang magpairahay duman sa mga accredited service and repair shops, ano. So Sir Alex, sige po, itao ko po sa imo ang ang mikropono po para sa kadagdagang impormasyon po kung ano talaga ang importansya kaini na natakaipuhan ko magpa-accredit. Pwede man ako halimbawa, igwa akong shop. Pwede man baga ako mag-irahay, ano? So ano ang importansya? Yes po, sige Raray, good morning sa kabos. Ngunyan po, na-mention nga ni Sir Ding na may mga batas kita na basihan ka ini. Ang samuyang ahensya may mandato na magtabang sa mga negosyante, that is enabling and championing businesses. At the same time, mag-empower at magproteher sa satuyang mga konsumidor. So duman po naka-anchor basically ang samuyang mandato. Kaya may mga batas na sa DTI po pig-assign na mag-regulate. Regulating body kita na DTI. Ngunyan, saro sa mga batas, kung nata po kaipuhan mag-accredit an sa tuyang service and repair shop, ito pong PD 1572, panahon pa kang late Ferdinand Marcos. Opo. PD. So, ang importansya po kay ini, kung dumanunta, kay itong panahon kay baga po, rampant, so mabukas lang ng mga service and repair shop, tapos the following day or weeks, masara na. Tradara na sa mga fly by night na pinapunta. repair shop dahil mo na armahin na sa peray mo. Tapos ang iba naman na mga sitwasyon, nagpapara accept kay irahayon, dahil man palang kakayahan na mag-irahay. So basically, para maproteheran po itong sa tuyang mga konsumidor, kaiba na kita, dapat po ay kinrap ining batas. Dapat mag-accredit na ang sarong negosyante para ma-evaluate kan sa tuyang ahensya kung qualified ba na mag-engage siya o paduman sa negosyo na gusto niyang pinili na pag-irahay. Siring man, kaito, nararaot na sa pangaran kang mga negosyanteng para irahay. Para maproteheran taman po ini, na maging mabalikta sa tiwala, mabalikta sa confidence na magpairahay kita duman. So, kaipuan pong kwantas yan paluwasan ang quality kang serbisyo through our accreditation. Dahil nga, sabi ta, so iba, nararaot dahil sa inong business na pagdating sa sektor kang pag-iirahay, nararaot po ini kang iba kay itong mga panahon. So, sangon yan, kaipuan nilang mag-comply kaining mga requirements Okay. Opo. Ma-comply sinda. So, Opo. mga requirements bago sinda magpa-accredit. Ano? So, igwang mga requirements tabi, Sir Alex. Ay, kita po. Pwede ta po maaraman kung ano itong mga requirements para sa sarong shop na daipa nakapa-accredit. Paano ini? Anong proseso? Opo. Ikaw po kitang duwang klaseng proseso dyan. So, mapuon pa lang magtugdok kinegosyo sa pag-irahay. Siring man, so ma-renew na lang kang dating accreditation niya. So sa mapuon pa lang po, inot na inot, kay po ang
rehistrado ang sa imong pangaran. Business name. Iyan, inot. business name Okay. registration. Pwedeng sa Samuya, kung sole proprietor ka mo, or kaya kung korporasyon ka mo sa Securities SEC. and Exchange Commission. And kung partnership, SEC pa rin. And kung kooperatiba ka mo, pero bibihira man ang kooperatiba sa Sa Cooperative CDA. Development Authority. Apo. So yan ang pinakainot na po Para sa legal personality Apo, nila. Okay. parang birth certificate kung sa Oh, tao. okay. So pangaran mismo ninda bilang negosyante. Siyempre, ilingon taman ta na-mention ta nga ni bako lang so negosyo ang i-evaluate dyan, pati so qualification kang technician. O, qualified ba ang technician o mekaniko o dae? Okay, That is so, why, sige Lex, pwede takaputulon tabi. Paano mo mataram tabi, Sir Alex, kung qualified ang sarong technician o bako? yan, sa Okay. magayon na habot po yan, Ma'am Bem. So, kita po, kami po sa DTI, but general knowledge lang ang kaya ming itao sa inda. Pero as to technical know-how, sarong ahensya po ang may proof kaya na qualified sinda. That is why, one of our requirements, kasabay na po itong national certificate na pag-i-issue kang TESDA. Oh. So, kay po at least saro sa inda, duman sa Saro mga sa mga technician o mekaniko, may TESDA holder. certificate. Opo. Okay. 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 depende sa Sige. sa pig-irahay ninda. Okay. May hapot ako, Lex. Kung Opo. sakali, okay, TESDA ito para sa requirement ng TESDA. Mhm. May mga nag-put up a graduate of a 4-year course engineering, for instance, mechanical. Ngaya, kayo po kampanya nila mag-TESDA? Yes po, Sir Ding. Tadakol po yan na nagka-debate nga ni kita dyan, Mhm. na kung kaipuhan ba ang may pig-insisinda na graduate man nga ako kikurso Okay. or nag-undergo na nga akong training. Oho, pero ang pigahagad, test the certificate. Test na talaga. So malinaw po duman sa requirements data para maging qualified, iko siyang NC. Gariman lang po yan nakatapos sa nakagraduate siya kaysa rong kurso, dahil pa nakakapasa sa board exam. Oh. So ang kay punta, so nakapasar na sa board exam through the Okay. regulation of TESDA. That is why diyan talang matataram sa dokumento na pig-submitter ninda na qualified siya. Pero maabot kita duman sa punto na so in reality or practicality, may mga tao na o mekaniko o technician na haloy na baga po na engage sa repair. Experience ng marami. Yan, sa Mininda mas experience pa da nga ni. Okay. Kaysa bagong duman nakapasar sa TESDA. nakapasar. So pwedeng totoo po 'yan, pwedeng Pero? totoo. Pero according sa TESDA sa pag-ulay taman, ito kaya po may mga iba pang knowledge na kaipuan silang maaraman, not only by practice but by theory din na dapat ni apply. Pwede man sila magpa-accredit or mag-apply kay assessment duman sa TESDA, provided na may 10 years experience kung di pa ako nagkakamali, mag-apply silang certificate. Oh. Pwede qualified naman sila, mapirma lang sa employer kung saan siya hali, tapos i-submit niya duman, may mag-undergo na po yan assessment. So, ang So, pigsasabi, tabi, Sir Ding, ni Sir Alex, na necessity talaga itong TESDA certificate regardless kung ano man ang tinapusan mo, 4-year engineering course or ano pa man iyan. Ito talaga ang requirement. Yes po, malinaw kaya po sa list of basic requirements na po. Okay. Oh, okay. So, Okay. talagang... So, yan ang pinaka-importante. So, kwalifikasyon mo na kang mahirahay. Yan, opo. Taba kung pa yung sabi ko kasubago para tao kang dihan daw ngayon dyan so listornillador. Dihan daw dyan so tapos sa pahiling-hiling mo nakaukod ka na pwede ka naman. Yan, Ngayon pa lang iwasan na pwede. po, Oh, kaipuhan kitang magkaigwa kisa. So, So, kwalifikasyon pa Ihi manggiraray po mo ito. na kang So, mahirap. dapat Opo. igwa siyang technician na holder of a TESDA NC. Ano ang apod ka yan? Yes po, national National competence. competence. Okay. NC. Depende po kung anong klaseng scale. Okay. Kaya diyan kita makakapagwa na may quality, posibleng may quality ang service niya. May, Oo. may May follow-up garantiya. question ako, Okay. Sir Lex. Kung duro dakula ang repair shop, dakul ang mga technicians, required ba sinda gabos na dapat igwasin lang Or TESDA? at Or least saro lang. may saro na Regardless at ma-supervise na sa oho, nangaya kung ini? dakula o sa DIT na Yan ang Service and sarong magayon na repair kaaputan pa po, Sir Ding. Sa pag-accredita kaya po, may mga pig-upod kitang star qualification. Yan. Kung ang minimum ta dyan, or the pinaka-basic na classification is 1 star. Kung 1 star, Kung 1 star, at least 1 man na Oh. technician. So iba mas kidain na. Hanggang sa padakol po, 2, at least 2 man ang kwan po.
technical personnel na I qualified. see. Okay. Okay. Yeah. So, kung magduman pa lang kamo doon sa mga hirahayan kaan, depende kung pirang star. Gusto Yeah, sabihin, po. kung the more na Na star. star yan, the more ang competent ng mga tao na yaon dyan na mahirahay kaan. Okay. Nya Opo. iyan sabi Sir Ding, Sir Lex, saro pa sana iyan sa mga Oo. requirements. Ano ba? Nagkapira pang Ano requirement. kapira pa? Ano pa tabi? Apo. Gari dakulon. Dakul. Dakol-dakol po Ah, sa sige, inot. sige. Sa Sa mga inot. sa inot. Oo. Ngunyan, pwede man po, Pag- ihilingon taman so kung paano sila magproseso kay transaction, kay dokumento. Mhm. Dapat iba po sin sa tuyang consumer kung saan sila mapwesto, Mhm. kung saan ang opisina. So bako po masamok ang lugar. Gari May procedure na nakalukot dyan sa Gari naman. may ano kapag kayan workflow or Workflow. sa Ganyan. flow Oo, chart, procedure po yan. procedure. oo. Pero don't worry po, tatabangan taman yan kung paano. Dahil po sila mag-worry Okay, sa okay. operation. So, Tiga advice ang taman Araw yan. mo kita sa DTI baga tabi Lex, gusto ta mapadali ang transaksyon kan sa Opo. tuyong mga Oo. kliyente. So, dahil man sila that's good. mahandal. Oh, Kaya okay. po sinamahandal. Kaya, party po kayo ito, piga require ta na igwasin na dapat kay ito pong layout, shop layout. Oh. Dumang kaya po sa requirement kang batas, iyo kitang minimum area na pigahagan, pinakasadate. That is 15 square meter. Tadi man pwedeng sarong stall lang na sa diton, i-accredit na. So, halimbawa ngayon sa sarong iskinita lang, sa dito ang lugar. So, basically, di siya ma-comply. Kung Iyo. Buda siguro Ma- tayo imagine- Sir Lex, alat mo. Depende gayud sa kung anong i-repair. Halimbawa, Yan, sarap pa po yan. kung Opo. auto, kung truck, kung Tayo ano. man lang ganyan, parada sa Kaya- tinampo. Kung Yan, dahil man opo. pala makakalaog siguro, Sir Ding, duman hahiramin sa ihapot tinampo. na na kay Sir Alex kung Oo. ano itong mga Oo. dapat na service and repair shops na magpapa-accredit. Kasi bako man gayud gabos ano. Yan, sige Oo, po. ano po, ano itong Ang may mga classification po Oo, kaya may dyan mga ng mga classification. Gari inot na apat inot. ito So, sa automotive servicing. Automotive. Sa mga oo, auto baga mga paano? auto. Duro na kula na ka ng lugar mo. Dakula na. Oo. Dapat dakula mo ng lugar. Masabay na po dyan sa small engine bagang pigirahe sa mga motor repair. Okay. Iyo, sige. May na-disqualify kita dyan sarong motorsiklo po na para irahay yung motorsiklo. Ang parking area na sa sa gilid kitinampo. Kaya di di na pwede. mo siya din. Yung nasa taram ko na duman nahihirahayon sa Oo. tahaw kang Oo. tinampo. Hindi Kaya na kaya pwede. ka pwede i-accredit ka. Tan inokupar mo na sa sidewalk. Iyan po. Okay. Mag-violate siya duman sa pampo. May follow-up question nga na ako tabi Sir Lex bago ko malingawan. Halimbawa, igwa akong tindahan ki mga supplies o ki mga motor Opo. parts halimbawa, di ba? Automotive parts. Oo, and automotive supplies. parts. Kung may mabakal sa kong motor, tapos isasalpa ko ako na makabit bilang may-ari ki shop, gari baga dagdag kong serbisyo, kaipuhan ko pa magpa-accredit. Opo, kaipuan po, Ma'am Bem. Ah, Dahil, kaipuhan. pero kung, Maski dahil ka man na gari repair, ano, bako man oo, kaya tapag, service. ano ta kaya, pigbuka na ang makina, Ah. naghiro na kita kang mga electronics kayan, Mhm. dapat qualified na ang magibo po kayan. Oh. May NC2 holder for small engine servicing. Iyan po, Ma'am Bem, so nangyari kang last 2 years Mm-hmm. na itong mga dati, itong mga tindahan, ki mga May motor consumer siguro. complaint. Dahil sinda ki accreditation. Okay. Dati, tayaon kwa. Pero, pag may problema on warranties, may Uh-huh. nagka-diferensya sa binakal, of course, nakaipuhan itong pakarayon, ayuson. Qualified ba itong yaon duman na sa tindahan? So, later, nag-stricto kita, very strict na kita duman mo yan kang last 2 years. Inistriktuhan okay. na ito na kung nagpapabakal, naghihirahay ka, dyan mo kuhan ang warranties, dapat igwa ka ki accreditation. Buda Iyan sa mga kaso gari dati. tabi Sir Ding, bago ka ma-issuehan ki business name, kasabay na dapat itong application mo. Ano tabi Sir Lex? Ayan po. Oo. Pag business name pa lang po, dito sinda piga require na mag-comply tulos. Okay. Pero titaon ta ng requirements para makapagpuon na sinda. Aha. Tama itong kiserding po, that is mga 3 years ago kaya, kung matatandaan ta po, may naglipot na taga hali sa Fair Trade Enforcement Bureau, itong national 3 office na years po. naman ang ganito, ano? 3 years May naman. nag-enforce, may Opo, nag-monitor. mga siguro kung di ako nagkakamali, 30 ang mga motorsiklo po na para iray. Motorsiklo Na motorcycle kinarasuhan. repair. Nakasuhan nila. Kinarasuhan. Maski darakula po na mga motorcycle dealer and repair shop digdi sa Albay. Ang sabi lang kayo ni Nakaiba. Katulex, sabi ni sa samuya man sa langaya na Oo, mga brand, oo. ang mga Opo. pinapang Oo. hinihirahay mo. Pero Nevertheless, regardless, naghihirahay oo. ka. oo.
Kaya kinakaipuhan na mag-accreditation. Arog pala na Iyan yung po daan. ang Oo. pinaka-kwan dyan. Okay. Tapos igo pa man kita sa Oo, itong na-mention ni Ma'am Bem kasi bago sa mga appliances, ng electronic shop. Naghahay kay electric fan, TV, ref. Ref. Yan, sa Gabos. pareray pong ref. Even po sa mga machine shop. Tapos ito Itong baga mga pong medical and dental. Sa ibang Calibration. Medical and dental. kasabay po ang medical and Masabay pa. dental. Pero asub na po, ora pa kita digdi sa Albay, ang mga national ang kuaninda accreditation. Usually, mga ano po, sa mga after sale service kang mga kuwan po, brands. So ngunyan, di pa po kita kayan. Pero sa iba pong mga na-mention ko sa bago, igwa na po kitang mga accredited kayan. Tapos, Ang cellphone. ano pa ito? Ayan po. So itong magayon na question ni Sir Ding. So cellphone, pag-iirahay mo mga po ano. Okay. Pero yan lang po ang exemption. Exemption sa to. Yan po. Sa Taang sa to ko ahon. nagpa-accredit po dyan, nag-accredit kayan, ang nag-regulate na ahensya, yung pong National Telecommunication Telecommunications Commission. Maliban pala duman. Maliban sa Oo. cellphone. Pero, Pero ang ang computers. laptop, Kasabay desktop, po yan. kasabay sa tuya. Data processing equipment Data shop. processing Apo. equipment. Okay. So iyan na so mga kaipuhan. Ano pa ang check ta bago matawa ang accreditation? Ayan po. Para po I-mention na- magkaigo kitang kuha naman, assurance na di naman pigahagad. For example, nagkaigwang sulo, nagkaigwang baha sa lugar ta, di po yung pigahagad. O iba pang mga form of Or losses, hinabas. acts of God, hinabas, theft, opo. Dapat may, maski por paano may masalo sa tuya, nasa wrong third party. Yun That is na why- yan, Dabi Sir Ding. So, importansya kang Importansya insurance. kung nata sa kaipuhan. Nata sa Ay, kaipuhan. Kasi Yan may po, mga oo. nagreklamo nata niya ta insurance, Oo. nata pa kaipuhan pag insurance Oo, yan na pala. para mapa-accredit at kung minsan yun ang nagiging kausa kung nata din nakakapa-accredit. Yan po, Ta opo. makuha pa pala niyang insurance. Kaya yung hapon nata ta kaipuhan ang insurance. Yan po. Oh. Ang pigari-kwarta pa po dyan, Sir Ding, ito bang General Comprehensive Insurance na policy? Bako lang fire policy. General General Comprehensive Apo. Insurance. Pero mga 1,000 plus man lang po yan for 1 year. Pero may mahapot dyan po. Paano itong itong mga negosyante na daiman shop? So nag-ano lang baga po, duman sa Yung opisina. sa kataning mo na nagurihirahay. Halimbawa siya, kuan lang siya, Freelancer. freelancer. Oo. Halimbawa ngayon ako, para irahay, Oo. i-rep, Oo. di man ako madaraki unit, duman po sa harong, mag-irahay. Duman mo sa harong hirayon. Pero paano man ako ma-accredit na di ko na ito, di na ako makuha ang insurance. Pwede po ba yan o dai? Pero duman sa ano ta requirement, pwede. Ma-execute lang po siya kay itong affidavit na dai siya na engage, wala siya nagre-repair sa shop, wala siyang shop. Yan po pwede ang pala. execute niya. Iyo, tapos Apo. sakaling masulo, di ba hala man sa kagharong kalto, taduman sa Oo. hirahay. Duman mismo sa premise. Bason ito usok-usuan. Narumduman ko kaya ining kaya pagiso itong bason tatong sa mo yang kataning naghihirahay, magtibay dato maghirahay. Auta so mga ano baga, mga sound systems kang auto. Opo. Ay ito nalaog nagkakuro Di problema na siya ngunyan. Kaya iyan kay puhan ang ano. Tas isa na kaya na mamayad. Alangan man nasabihon ay paano hon ang hinabas. Dahil man ang pwedeng taramon sa imong kliyente na ay paano ta hinabas. Bako man Opo. ako ito nagkabas. Oh. So, So ngunyan, ang mananagot po kayan, so negosyante So, para irahay na negosyante. mismo. Oo. Pero maray, kung may insurance, may masagot May kanto masagot. na- Ang apon po kayan, kung ito po, affidavit stating that all services and repairs are done in the client's premises for Okay. clients with no shop. Okay. Pwede siyang ma-exempt duman. Pero mas maray na itong sabi nga ni po ni Sir Ding, may insurance Okay. na may masalo lamang sa iya. Pero itong may insurance, duman ito sa may shop. mga shops. Pwede man Exempted itong ito. naglalakaw-lakaw gayon, pero naglalakaw-lakaw. pero pwede man na dai. Pwedeng dai. Okay. Opo. May option po siya. Either may insurance or dai. So siguro bago kita magpadagos kan sa tuyang pag-urulay-ulay, buot kong ipagirumdum giraray po sa tuyang mga paradangog na pwede man po sinda mag-react or kung igwasindang mga kahaputan, manungod po sa tuyang topic ngunya na udto, pwede po sinda mag-text sa number na 0999 883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Medyo interesting po ining topic, duman sa may mga sadiring auto, may mga appliances, as in mga IT equipment, data processing units.
kaipuhan maaraman ta po ang importansya kaining Nata sa Ah, send up. oo, natata kaipuhan duman kita magpairahay sa may mga accreditation, no. Paano ta palan Sir Lex maaraman tabi na ang sarong shop accredited kang DTI? Okay, opo. Pag na-accredit na po sinda or na-evaluate na qualified, Mhm. na-comply na sa mga requirements, igo po kitang pag-i-issue yung accreditation certificate. Dapat ba iyan po visible sa shop? Apo, base sa requirement naman po, dapat nakapost araw kang ibang mga requirement na sa... So it's a requirement. Na Requirement dapat po yan. It's a requirement na In fact dapat po, i-post. Opo, in fact po, 3 years ago, Mhm. kay iba kang pag-enforce kang FTEB, Ay, oo. mas accredited ta siya. Oo. Nalingawan lang i-post na nasa bookkeeper na. Oho. Pero just Kinasuhan the same, manggiraray. kinasuhan manggiraray. Kinasuhan Okay. manggiraray. In violation. Because it is a requirement. Opo. Dapat naka So siya. para sa may mga shops, importante po na i-post man giraray nindo itong accreditation certificate na Opo. pigi-issue kang Department of Trade and Industry. And Ano po? para man duman sa mga consumer, Yes. hanapon nindo itong accreditation certificate na ito para nakakasiguro ka mo Okay. na accredited ini kang DTI. Oo. Kasi, Sir Ding, Sir Alex, ano ang mangyayari kung halimbawa ako, sarong konsumidor, nagpairahay ngaya ako kisarong equipment or sa auto, duman sa bakong accredited na repair shop. Ano mangyayari po, Tabi? Apo, kung kita po na biktima ki unqualified na repair shop, di ita pigahagad kung sakaling mga nagka-problema sa along the course na nag-iirahay siya. Okay. Kung kita po sa parte kang negosyante, pwede kitang ireklamo. Ang violation ta po dyan, violation ito kay itong PD 1572. Mhm. Opo. Pero yan sa doktor na nagbubulong na Na naman daing kay lisensya. Iyo po. Okay. Sir Alex, ano po ang Tapos, ano ang apod ka ini? Ano ang penalty? Halimbawa pa kung ikangaya makasuhan na ano atong sinabi mo nga ni Tabi Sir Lex? Ito pong violation, Violation kang kang accreditation PD. law or Oo. Presidential Decree 1572. 1572. Apo. Ang ano ta kay ini, sabi ta nga ni ngunyan, ura baba pa man lang ini. Taday pa na update. 5,000 po ang penalty. 5,000. Not more than 5,000 nga ni ang yaon dumanan Not more than 5,000. Iyan ang minimum. Minimum po 'yan. Pero ini ang ano May po, aggravating ba yan, Lex? ini po ang medyo makatakot diyan sa parte kang negosyo ta. Ang ginibongon yan, ang pwede tang gibohon bilang regulatory body, pwede kita mag-issue ki cease and desist order. Also, Oo. pwede ta sindang ipa-stop ang Stop operation. operation. Mawaran Ang sindang. DTI. Pwede po, may power kita kayan. Kung sain, ginibo man yan kay ito, 3 years ago, kang FTEB. Nabasa ta duman sa mga prayers, sa mga pigahagad po, kang ahensya, pagbayad, bako lang pagbayad, pag-comply, pati pagpasara. Temporary na Pwede pala. ito pong cease and Duman desist sa may order. mga repair Until shops. such time as na mag-comply. Aba, Iyon sa iyan ang sa pagpapundo. tuya, ang authority Temporary. na tinao sa tuya. Pagpasara ka mga repair shops. Pagpapundo lang po pala. Pagpapundo. Sorry, pagpapundo. Oo. Kung may negosyo pa man siyang closure. Apo, Temporary closure lang. kung halimbawa may negosyo pa man siyang retail, pwede pa niya ito ipadagos. Except But not so, repair. Yan, opo. repair. iyo pala. Mga kapag-convex, may Sige. pigihiling ta ko ang mga gamit bago taon taki accreditation ang sarong shop. Yan, Kung opo. anong mga gamit igwa siya. Siguro, Tama saro po, yan. Sir Ding. Saro pa yan sa mga list of requirements, duman sa mga basic requirements na dapat mag-provide sila kang list of tools, machine, equipment na pigagamit. Nata po na kaipuan nila ini. Ikaw po, kaya kita sa batas man na nakalaag na mandatory and or optional na mga tools or equipment. Yan po ang kaipuan ta kayan. Ang example po kayan, halimbawa nag-irahay kitang motorsiklo. Dahil kita kay itong specific na pigagantang kwampo wrench or screwdriver or kung ano pa mang klaseng wrench. Ang gigribo kang ibang mga parairahay, sisagpak lang duman sa tornilyo maski ba ko akma. So anong mangyayari po kayan? Mararaot sa tornilyo. Kaya ito saro sa mga pigahanap ta ito. May basic siya na tools Oo, na mga dapat, basic mandatory po na tool and list of tools and equipment. Ikaw Pwede po na kita ngayon kaya. Tig Pwede sa saro-saro naman. iyan, Tabi, Sir Lex. Tig sa saro-saro ta po DTI, yan. oo. Along
the process Itong kang process. pampo Oo. accreditation kang inspection. Okay. Ipapahiling po ninda yan. Mm. So kung wala man sinda, titaon ta sindang oras Mhm, base sa mhm, mhm. ano po sa ano to pa recommendation Okay. kang sa pag inspect. Ah, Kaya okay. kay point to Oh, sa again, sa mga consumer, nakakasiguro ka muna, tama ang gagamiton duman ng mga tools sa imo. Bako na, kung ano suyaon dyan, iyon na ito. Hanggang sa magkarolos ni, so strong. Kaya Yan, dapat nindo. duman sinda sa mga Oo, sa accredited accredited. and Yan, repair, kahalagahan kaya. service and repair shops. Opo. Oo. Sa upa po, medyo stricto pa lang kita. Pag abot sa ining sarong sektor na ini, kang repair shop, itong sa refrigeration and air conditioning Oo, shop. Importante man yan. Apo. May mga pigahagad po kita diyan na mandatory na equipment. Mhm. Bako lang po ito naka-anchor digdi sa batas na pigpapatupad kang sa tuyang ahensya, kundi sa batas na pigpapatupad man kang DNREMB or Environmental Management Bureau. Manungod Sa naman Clean sa Manungod sa Clean Air Act. Oo, Oo. Clean Air Tayo ko Act. kaya baga pong nagpapasangaw lang ki refrigerant, Okay. which is damaging to our ozone layer. Okay. Tapos may mga obsolete naman na mga pigabutang ODS or ozone depleting substances. Pag-iwasan talaga Pwedeng po yan. baka basta sa napakawalan. Opo. Kung i-recover ito. Dapat may mandatory pong recovery machine na equipment. In the same way, naisipan ko man, Lex, itong, may mga naghihirahay na, grabe na ang oil, hanggang sa tinampo na ang mga oil. Is that a requirement? Ang disposal? Ayan po, bale, ang nag-regulate po kaya kang disposal, ito po, sindo po, nabandang mga yan. pati LGU. Mm-mm. Pero kita po, piga-check naman yan, dapat may proper waste disposal man sinda. Mhm. Pasaro man sa pigche-check ta, piga-advise ta kung ano ang tama. Minsan kaya baga po, duman mismo sa lugar, mahiling ta maito mo na sa baba kay ito. Pero siguro Sir Lex, maski nag-check kita kaan, nag-check man kayan Apo, ang... may saro pang Oo. mas May saro pang ma-check. po, mas Oo. may So, authority po diyan na mag-check. Okay, oo. So Apo, kaya DNR data ba? pig kwan po din so waste segregation. Dahil na po yan. Kasama na yan sa business permit na Opo, oo. Kaya issue kasi requirement. Apo. Okay. Kang Sir, LGU po. Sir Lex, kasubago, na-mention mo so FTEB, may naghapot digdi kung ano da ang FTEB. Iyan po ang, ang eh, FTIP po, arm yan kang DTI. Based, ano ang meaning kang FTEB? Apo, Fair Trade Enforcement Bureau. Okay, Apo. oo. Sinda po ang Ano ang Kung mandato sa ano, ka or ini? kung sa ano police. May- Police kang police kang DTI. DTI. Oh. Enforcement Division. Apo. Pero yaon sinda sa head office, Head office. ano? Apo. Kita po sa DTI Alba, igwa man kayan. Igwa man kitang Enforcer. Enforcement Apo, team. enforcement kumbaga, team. oo. Napiga po. Naglilibot ka. Nagkataon lang po na ito pong national in nature, itong sa FTEB, pwede po sinda maskisain. Oh. Kaya siguro, pagkakataon naman tabi ini Sir Ding, Sir Lex, na ipagirumdum ta sa mga may service and repair shops na daipa nagpa-accredit na magpa-accredit na sinda. Kasi di aram kung noari naman maikot so enforcement team, nganing makapreparar naman sinda. Siyempre, tatawan taman sinda ki oras. Ano tabi, Sir Lex? Yes po, opo. Oo. Di po kamo matakot sa mga nagre-repair. Di ka mo matakot Di ki po Sir kamo. Alex. Ta kami, Kasi mabuot, Saliyo naman sa Lex. mabuot ini si Sir Alex. Very facilitative. sabi nga Alex. ni po, ang samuyang trabaho baga pagbalanse, bako Oo. lang puros, di magpahirap sa negosyante, kung saan mag-assister man kami. Bako kami kay itong one-sided lang. Yes. Although nasa Consumer Protection Division kami. Oo. Pero kamo po, assistiran mi po kamo mga daipang accredited na ngunyan nag-engage na sa repair as part kang inyong negosyo. Ngunyan po, magbisita lang kamo sa samuyang ahensya or kaya pwede kamong mag-message sa samuyang Facebook Facebook page. DTI Albay. Albay. Opo. Ano to po, ipapacilitate mi po kamo para makakomply kay ining mga requirements ta. Okay. So may mga advantages nga di po ini Sir Ding. So sarong base sa sarong testimonial kang sarong na-accredita baga itong na-accredited diyan. Di ko na i-mention ang pangaran. Diyan sa Daraga. Ang kuan niya, ang negosyo na is refrigeration air conditioning. Ito pa lang po para maging ano siya, authorized service center ng sarong brand. Pig-require ining accreditation certificate kang DTI. Oh. Ngunyan, pig-post niya sa Facebook ito. May nag-chat sa iya, inimbitaran siya na kung pwede maging authorized service center kisarong dakulang brand. Oh. Kaya may mga advantages man po Because of kaya. that, Because accredited of ka the na kang accreditation. DTI, pwede ka Oo. nang
So gabos na may route na lumas kang branda ito, sa imo na yan. Yan po, opo. Oo. Sir Lex, duman lang ba sa provincial office pigpo-process ang accreditation? How about sa mga negosyo centers? Daiman sinda, Apo. no? As of now po, dahil ang ano tabaga, ang negosyo center, di pa man sindang train na personnel. Okay. May technical know-how sa process kang accreditation. Centralized pa po ang processing ta. Duman po sa opisina kang sa moyang provincial office. Okay. Sa Duman- provincial ako po office ang- talaga. Ako po ang sa inda, Kung ma-assister. sa taga-Albay ka, duman ka sa DTI Albay Provincial Apo. Office. Sa second floor, kang DBP building. Hanapon si Alex Novora. Opo, No, Ma'am Bem. yan palang tabi, Lex Bem. No, yan nagpapa-accredit. And Opo. how long ang accreditation kayo? Mhm. Okay, opo, Sir Wing. As to duration po, period of accreditation, kung ma-stricta po kita sa batas, dapat bago magpuon kinegosyo. Bago magpuon. Bago mag-engage sa repair, dapat accredited na. That is why, data po, kasabay sa mga requirements, so list of basic requirements itong mayor's permit. Okay. Data po ito piga-require. Kaya pwede na sila mag-apply sa tuyong accreditation, maski wala pang mayor's, Mayor's permit. permit. Apo, dapat maano ta na po, ma-evaluate. Mhm. Pero, iko kitang deadline kayan sa renewal. Opo, itong renewal baga ninda. Alam mo, accredited na sinda. Ma-renew sinda. Ma-renew sinda Taon-taon ba ta? every year. Taon-taon. Dahil ang accreditation ta po, for example, luminaog kita sa calendar year lang po ang ang period kayan kapag issue ka certificate. Meaning, ang validity matapos December 31 kang certificate po. So, annual sinda magre-renew. Kung nagkuha kang Oktubre, tabago, pag 31, tapos na ito, December 31, makuha ka Opo. na naman. Pag ano ta po, Sir Ding, piga consider ito lang Oo, yan. oo. Halimbawa, nagkuasindang January hanggang end of September, ang ano kaya yan, validity, up to December 31 of that particular Okay. year. Pero pag medyo last quarter na, Puon na October, nagkuha kang bago. last quarter na, sa sarong taon, may sarong taon pa ang validity po kaya Okay. up to So, December sa 31. pag-utrong taon. Apo, utrong Oo, taon. okay, Apo. okay. So, Sama makuha sa- ka man lugi pala, nakakuha ka pa nga, katawad ka pa nga, Apo. dalawang bulan. Pero, Okay. Ang hapot ko, ini baga, Ben, Yes, opo. 31, 29 nakita mo niyan. Iyo, oo. So supposedly dapat naka-file na sila Dapat ngunya na. accreditation. Ang renewal. last Opo, day. kang Kang renewal. renewal. Deadline na? Apo, good news po sa Gabos na Good dapat baga news, po may ang good kwan, news. dapat baga po ang sa tuyang pag-renew, dapat ang deadline ta kayan is January 31 or para practical kita, last working day of January. Yeah. So Apo. supposedly ngunyan. Supposedly, Lagi. yan, Oo. 29. So, Opo. 29 ngunyan. Apo. Kaya lang, kinonsider ta dahil may mga restriction baga po ang community quarantine. Nationwide po ini, nag-issuean sa muyang head office, ang sa muyang ahensya ki Memorandum Circular, that is 21-03, na nag-extend, nagtaong palugit hanggang March 31 of this year. Okay, so igwa pa sinda. Sarong quarter. Duwa Ang pang sanyang, bulan. may duwang Duwa pang pa. bulan. So, March wala too late, 31. Ben, para sa Okay. discussion tayo. So mga day pa nakapag-renew, May pwede pa hanggang sinda March hanggang 31. March 31. Pero, syempre, data naman sinda advice na Data na po, maghalat opo. pa Oo, duman oo. sa last day. Kasi yung bagayan usually ang satuyang ang ginigibo, Opo, na mahalat sa last day. Pwede na po sinda mag-apply renewal, magpuon sa Lunes, sa mga Para day na day po pa. sindang isipon na iba pa. Yes. Kung ready naman ang mga documents ta, Oo. i-ano ta na po sa DTI. Ipasa na. Igwa pa tabi, Sir Lex, na bagong documents na pigahagan pag ma-renew? Pag ma-renew po, dahil nga renewal man lang, Oho. pig-limit na lang sa requirements. Oo. Bakon araw ka itong kadakol ka sa Oo. bago. Ang kaipuhan talang mahiling, kung inot na inot, kung rehistrado pa sinda o daig kang kasi ng pangarang valid Okay. pa. Okay. Tapos ma-execute po sindang ito pong undertaking na may warranty at yan ito karta po itong warranty sa repair. Ano po ito papanotaryo Okay. at the same time itong application na document din notaryo man. And ito pong kaipuan taman mahiling na pig-renew ni Daso Insurance. Okay. Kaipuan Okay. makitang bagong Ah, policy importante itong na Okay. active pang policy. Sige. Tapos kung may mga pagbabago kita, saka lang kita ma-submit. Mhm. Dapat po kaipuan may NC manggiraray na so national certificate coming from TESDA na valid pa.
Nag-expire pala ang tabi yan, Sir Lex? Yes po, Ma'am Bem, tama ito, na-expire po yan. Pero sa ngunyan nga ni, pig-consider ta na ta, dahil man sa restriction, sa mga lockdowns, so TESDA po, daingon yan, pangon yan nagkapirang mga assessment na ginibo, lalo na last year. Pig-consider ta, so nag-expire last year, pwede pa nila gamitin ngunyan. Provided na masurat sinda, mapahiling sa toya na nag-apply na sa TESDA. Pending, oo. Pending lang for assessment Okay. dahil nga i-schedule pa man kan sa toyang kapo-ahensya. Okay. What services Sige. do we provide duman sa mga accredited ta? Ano ang tabang na ito? Ayan, opo, Sir Ding. May mga ngunyan po palan, nag-create kita Facebook group, FB group kita. Kaya pag Duman sa nagduman may sinda, mga accredited. apo, sa bilog na pick-upod tang Albay Repair Shops with DTI accreditation Oh, na FB group. wow. Maray Apo. pala na Oh, yan. so may Oo, advantage man oo, kung oo, naka-member oo, ka, oo, oo. kung accredited ka. May mga updates po kita na piglalag duman, Sir Ding. Tapos, ang sarap pa kaya na benepisyo man na sa mga kwanta, pwede sindang tabangan pag-abot sa mga, kung anong mga dokumento na kaipuhan, alimbawa kung paano mag-design kay mga job order request, tabangan ta po yan. Tapos, nagpapa-seminar po kita para ma-upgrade an sa indang skills or ito pong piglalink ta sinda sa mga kung anong mga kaipuhan ninda, financing or ano pa man. Tapos, iko po kitang pig-upload na pigtataong award na Bagwis Award. Oh, okay. Sa may mga sa mga kwampo. compliant, Compliant. mga requirements. Apo. Pigatao ta po yan sa mga Oh, other than the certificate pala hilingon man nindo kung Oo. nakadukot sa lanog itong bagoy sa award. Tapos dakulaon iya na plake na nakakaag kung ano kung naka-compliant sila kang gabos ng mga rekisitos. Yeah. Oo. Ang So, Bagwis Award na dakulon award pala na- man ang mga dakul- advantages. advantages. Oo. Opo. Ang In fact, accredited ito repair shops. sa mga cases ko na naglalaog sa ko because dai accredited nga ni hindi man siguro kaibahan diba sa mga nakakuha ka mga seminars na napigtataota itong pagpapahirahay halimbawa mga problema like nagpahirahay ang pinaka basic is nagdarado man kang gamit tapos pag uli pag kuruahan na nag-iriwal na taday nga ni kung sabi mong job order sa inutan nag-iwal na kang dinara ko ngayon dahil ini kimi ngunyan niya may kimi may scratch na hain na nga kaini so cover hain na kaini o so Tama ano po. Opo. so mga accessories these So, are the problems kung dapat- accredited ka aram mo yan na dapat nakalista mo na yan bago mo i-receive ka nga ni dahil kahanapan kan mga bagay-bagay na Buda, duman sa mga Opo. forms na ito. sa may ano mga lang, sa forms service, nga ni yan job, requirement job baga order. ang saro paso mga naghirahay na tinaraman na inisohi hirahayon pagkatapos along the way na may pigihirahay may nahiling nahihirahayon dahil na nga ni pinaaram so nagkasundo na sindangon yan kung piraso bayadan pero may hinirarahay pa daas siya na dahil maninda kaiba sa pinagkasunduan so ngunyan halang ka na sa pigsisingil dahil nga so ano Yan na talaga. these are the things na aram Diyan kung ang accredited magkakaproblema. ka. Ang kung accredited ka to, customer, ang consumer. yan, po yun, daw. maabot na duman sa mo ng mga problema ng araw kailan. Ay, Diyos ko. Kulang ang Sir Ding, ang oras. Madali na naman kita matapos. Sarong topic pa kung service warranty. Imbitaran ni Girare ka sa mga... Anyway, ano nakita ko Kung niyan, matribyan na 11:55 na. Igwana sa nakitang natatadang 5 minutos bago alas 12, bago kita Matribyan, magtapos pwede kan sa nag-ano tong kita? programa. So siguro, bago kita magpadagos, itautang unaan sa tuyang trivia question. Ngunya na aldaw. Ano, tabi, Sir Lex. Sige po. Siguro, data na papahirapan pang marayang sa tuyang mga paradangog. Madalion lang po ang sa tuyang trivia. Premyo trivia question para sa tuyang padagos na nagaantabay kaining programa tang usapang consumer at negosyo. Ansa mo yang trivia question for the day? No arin po ang last day of filing kang renewal kang service and repair shops. Accreditation kang service and repair shops or enterprises. No arin ang last day of filing kang renewal. Base po sa sinabi ka bago kan sa tuyang resource person na bagong memorandum circular na pigtawan ki palugit ang sa tuyang mga repair shops dahil sa pandemya. Ano yan, po? sumainot yan, Bem? So nainot po na magtama na mag-text kitamang simbag
iyo po ang satuyang winner. Pakisabi lang po sa text, so complete name and address. And simbag. Opo. And susimbag po. Yes po. Okay. Thank you po, Ma'am Bem. Ito po, i-clarify Sige po, Sir tagiraray. Lex. O, Sa ikaw pag-extend baga kaya po, sa memorandum circular, malinaw duman na ang qualified lang na ma-extender, itong may accreditation last year. Yes. Opo. What if ngaya sarong repair shop na di man nag-renew last year, qualified ba o dae? So, dae po kamo qualified. Oh. So, those only repair shops na accredited ta na nag-end ang accreditation December 31, 2020, sila lang po ang pwedeng i-extender. Okay. May surcharge po yan na ano sinda, sub na babayadan. So mga dai pa po accredited na di nag-renew kang accreditation, kuwan po sila subject sa 50% surcharge every year. Kung gura naman itong pigbabayadan ta, depende sa star rating. Okay, okay. Igo pa ng tabi, Sir Lex, na pigbabayadan. Ano? Pira tabi, Igo Sir man Lex. kita, So, opo. bago So- po da sa renewal. So bago ta po, ngunyan halos parehas na po pala sa duwa. Ang 1 star, that is 350 pesos renewal or accreditation fee for original or renewal, plus filing fee na 50 pesos and documentary stamp tax dahil nag-issue kitang certificate. Total of 430 pesos po yan. Yan man sana. Yan man lang, ang taon-taon. bayadan. Oo. Very minimal. 430 30. 30 pesos. Pag dahil ka mo nagpa-accredit, nanadakop ka mo, pero ang penalty, 5,000. 5,000. So, doon na Mami, siya this is nagita mamili na sana ka mo dyan. Sir Pwede D, pang ipasara. igwa ka pa tabing gustong idagdag. Iyo Hindi ka po. pong manunungod sa liability. Oh, ano, iyo. Sa mga liability for liabilities defective muna. services. Siguro Oo. pa, Siguro Sir D. kung bago itong mga liability, aram Ex- bem, saro pa kaya ini Iyo, dapat iyo, igasta iyo, pa oo. digdi si ano. Other than that, kaya so, habang yaong kita duman before yung liability, yung pagsasabi ni Lex na ano ang job order, ano mga laog kang job order. Prior kaya sa ano, dapat malinaw ang huro nindo kang para ini sa mga konsumidores ta. Asin man sa mga may shop, tangani na day kamo na mong problema. Importante itong evaluation, initial assessment na pig-aapod na nakakaagduman. Ano sa nakakaagdan sa initial assessment, ano ang nirereklamo. Tapos pag hiniling na, ano ang mga actually yaon na duman sa sarong separate na agreement na ini ang mga ini ang raot na pigreklamo, ini ang nahiling ng initial assessment, pero diagnostic. Tapos ini ang mga parts na sa salidahan, ini Tama po, ang bayad kaan. Opo. So kung ika-accredited, alam mo 'yan. Opo. Pero sa mga day namang problema kaan later. So tasaka na kamo nagsisiringilan kung na day bako man yan suhuron ta. Ang importante, sabi ni Poncio Pilato, ang nakasurat. Kaya dapat isurat nindo ito duman sa job order na ito. That's the very first thing. Okay. Na ano, kaya any sa mga hihirahayon nindo na gusto nindong hirahayon na which you found out along the way na raot pa palang kaipuhan mo pala itong hirahayon, magpaaram ka duman sa pinagpapahirahay na ano. Tapos saro pa ang saro sa mga responsibility niya and liability niya later on kung sakali man na pag may mga reklamo kaya na bako man ngaya o bago ang ikinaag Opo. na parts kinahoy duman sa iba na ano, so malinaw dapat ito. Kaya nga ni na kapag ika naghirahay, accredited ka, required ka na ibalik mo sa sinalidahan na parts. Kung istoryahan mo sana na sinalidahan ko ini, hain sinali mo diyan. Arin ang isinalida mo. So nagkakasundo ka mo duman. So ano mga ano ang nakakaag ang nature and extent kang repair, Dakulon pa kitang dapat nakaipuhan, kutang i-diskutir. ano ang mga produkto, arin ang mga parts, ang sasalidahan, no arin ini matatapos, ang kuha na ini, kung sudain ang katapusan. Kung kaipuhan na may third party na mag-give, halimbawa, diretso mo nang ipinta, Opo. pintahan, o kaya isa-subcon kang kuan. pa. Anong huro nindo duman? Usually, sa shoulder yan kang naghirahay, tas yaman ang mahanap kung subcontractor ka to. So dapat mga nakakaraag yan duman Yes sa po. agreement para Sa job malinaw order, para sa job malinaw. order na Para, ano. sa Pero ang process warranty, ng pag-irahay, ang service work na yan, Opo. na dapat malinaw man yan na ano ba kung so
pag uli kang hinirahay na tagraot na naman. Ay tayo hinirahay maray-rahay an kang paghali digdi. So katanong Okay. din. So, Those are things da kada yes, actually kitang pag-uurulayan. So, pasensya na po, kulang ang satuyang sarong oras. Ini paano si Sir Ding, talagang aram na aram niya ini kasi nagkakapot siya ki consumer complaint. Siya Yes. po ang samuyang arbitration officer duman sa regional office. Kaya aram niya po ining mga nangyayaring pagreklamo, di pagkakaintindihan dahil nga ni sa mga absence ka itong mga job order Sir Lex. Nakwala ko. Nagsiserve po itong kontrata. Yes, Kusugan na po. kontrata, Kaya importantihon talaga na magpa-accredit Opo. ang sarong service and repair shops. Buda, sa sarong konsumidor, importante man na hanapon ta itong mga accredited. Opo. So nakalampas na po kita pirang minuto. Ang satuya pong winner, ngunya na aldaw, sa satuyang trivia question, iyo po si Matilde Longasa. Wow. Taga Bago yan na. taga Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ang Congratulations tibag niya po, po. March Congratulations. 31, 2021. Congratulations po, Ma'am Matilde Longasa, kang Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ang premyo mo po, saro pong gift certificate na ang kantidad 300 pesos. Pwede mo po siya kwaon sa DTI Regional Office. Hanapon mo lang po si Miss Kay. Duman po kami sa Albay Capitol Annex sa Magdara third pong floor. Magdara ka po key valid ID para po maprubaranta na ika po si Miss Matilde Longasa. So congratulations po again and salamat sa pag-antabay kan sa mong programa. Tawan ko kamo ki huring mensahe. Pwede po bago kita magpaaram, Sir Lex, ang sa imo pong Opo. mensahe para sa satuyang mga paraantabay. Sa Giraray, Diyos mabalos po sa gabos. Salamat sa oras na pigtaw nindo sa muya para makapag advocate naman kaining accreditation may sa DTI Albay. So, di po kamo matakot Giraray sa mga negosyante. Tatabangan niyo po kamo kung paano ma-accredit ang sa indong negosyo. Siring man bantayan ta po sa mga konsumidor naman, bantayan ta itong mga negosyante na kung maparepair kita dapat may accreditation po sa Samuya. Ito lang po. Thank you. Salamat, tabi, Sir Lex. Sir Ding? Kadakol pa kitang dapat na pag-urulayan, nagpupuon pa sa nakita sa scratch, itong mga karapatan na dapat maaraman ka mga konsumidores, manungod sa sindang pagpapahirahay. Kung kaya day kamo, sa kada Biyernes, magdadawag kamo digdi sa DCGB sa 4th to 3rd and last Friday of the month. Ngani na mapsuysuyta itong sa tuyang mga kaaraman manungod sa pagpapahirahay na dahil kita na maluloko asinta makako kita kintamang pa maray na parahirahay through duman sa accreditations na tinatao kang DTI. Ito ang hanapon ang sa indang accreditation certificate na dapat nakadukot iyan dyan sa Lanob. Salamat tabi, Sir Lex. Salamat, Thank Sir you po. Ding. Salamat sa gabos na nag-antabay kaining programang Consumer at Usapang Consumer at Negosyo. Sa ulit po, sa masunod na bulan, abangan nyo po giraray kami sa ikatulong Biyernes, asin hudyan na Biyernes kang Pebrero. Salamat! Salamat Salamat po. Salamat. Thank you very much, Lex. It was a very good discussion, very fruitful, Bem. Okay. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena's pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet ups ka para hindi na tayo